Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, вежарий, шу маршалла хуьлда сан канал тӀе. Со Баев Борз олу, бу шуна ца хаахь, хӀинца суна шуна цхьа фокус гайта луур дара кху каьрчица. И хӀорш ду и каьрча, и каьрча ду, хӀара ши валет ву, валет шу войза хир ву каьрча лоцу хаьчо. Иштта хьадвелла. Цу юкъадохуьйту хӀорш. Дальше ванохкой. Цу юкъа ду шу суна, стенга ду ца шу, дера къон вар ца, хӀинца хьаэца а гӀор дац суна уьш. Хьовсаш. Юха гойту. Уьш дуй каьрча, юха ши валет ву. ХӀинца хьалайовлийта. Юкъадохку. Иштта юха тӀехула дохку хӀорш. Всё равно хьаоьцур цу юкъара ши валет. Ши вукхуш. Всё. Йижарий, вежарий. Вай массарна хууш ду, цхьа секрет долуш, цхьа фокус йоций. ХӀокху видеоно нийса 20 лайк хьагулйо-кх, ас гойтур ду шуна цуьнан секрет. Хьадика йолуш марша Ӏойла шу.